Ia, sa dina ka dina taucoko ena yakavi nikua, vei kemuni na veiwekani ni sa na raica tale tiko ga mai, sarava tale tiko ga mai na live stream. Sa i vuravura cava ga ni dau vo tiko mai kina, na yatu Europe, na yatu Esia, na Pasifika, ia sa vei kemuni na sema toka mai Italy kei India. Dau vota tiko mai ena yakavi bogi nikua, sa oti toka na 7 na 5 na miniti, yakavi tiko ni Tusiti, ena noda tou vanua lomani o Viti. Turaga vuniwai, mai noda vulagi tiko ena yakavi bogi nikua, Doctor Timoci Qereqeretabua. Ra vuniwai ni veisele tale ga ena valenibula levu e Suva. Na mate qo, na mate ni suka. Kila ni vuqa vei kemuni sa na rogo italanoataka tale tiko ga wiliwili levu ena noda vanua, sa tu kina ena gauna sara ga da veitalanoa kina qo. Ka bau tale ga kina, au kila ni dua beka na nomu lewe ni vuvale lako curuma tale ga, ia koya gona au kila ni sa na matata. Gauna vinaka meda na veitalanoataka kina, e rui bibi, baleta ni laurai, koya e vana sara tu ga na vula, na kena iwiliwili ni biu tale ga vakapasede e levu sara tale tiko ga ena noda vanua ena gauna nikua. Da sa na bula sara mada vei turaga vuniwai ena bogi vinaka edaidai. Vuniwai, ni bula vinaka. Isa, ni bula vinaka marama tau, ni bula vinaka. Vinaka. Ia vei kemuni na dau vo tiko mai ena siga vinaka nikua, vuniwai, na mate qo na mate ni suka. Da veitalanoa oti kina ena dua na gauna, bau vakamatatataka tale mada. Na mate ni suka. Na mate ni suka, se na yacana vavalagi na diabetes, e? Koya. Taumada au vakavinavinaka niu mai sureti toka na program qo na yakavi vinaka nikua. Vinaka. Baleta tiko na mate qo, na mate qo na mate bibi. Dau mai vakananumi tiko na mate qo na vula o Noveba. Koya. Na ka 14 ni Noveba na kena siga. Da dau mai vakananuma kina, da dau mai veivakararamataki tale ga. Koya. Me baleta na bibi ni mate qo. Qo dau tukuni tu one of the biggest silent killers. Koya qo. Dua na mate qo na kena revurevu. E sega ni wilika e dua. Na tabagone, yacova sara vei ira na sa matua sara. Na bibi ni mate qo kei na levu ni lewe ni vanua. E sa mai tauvi vei sara tiko na mate qo, dua na iwiliwili levu, e? Dua na vakadidike se caka sara na 2011, tukuni ni via 17 ki na 20 vakacaca na pasede of the adult population, e? Sa dina. Vei keda na uabula, e tauvi keda tiko na mate qo. Kena ibalebale e dua na levu ni lewe ni vanua era sa mai vakabibitaki ira tiko na mate qo, na mate ni suka. Dua tale na vakadidike e tukuna ni one out of every three person, e? Vei le tolu na tamata, e dua vei iratou ya e sa tauvi koya tiko na mate ni suka. Sa dina. Ya na bibi ni kena mai veitalanoataki tiko na mate qo na yakavi vinaka nikua. Na vole sara, vuniwai, vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena yakavi bogi nikua, rawa tale ga ni na taro mai. Na sema toka mai vei keirau na bogi vinaka nidai, na qai rawa ni vakadewataki vei turaga vuniwai na nomuni vakatataro. Na mate ni suka, vuniwai, na kena sa rui bibi, na kena vunautaki tiko qo. Na cava mada e cakava o koya vua na yago? Na mate ni suka, e rua tiko kena mataqali. Koya. Dua na type 1, karua na type 2, e? Koya. vei kemuni na veiwekani dou vo tiko mai, Doctor Timothy Qereqere Tabua, dau ni veisele sara tale ga ena valenibula levu ena noda vanua, kakua ni guilecava na veika veisureti ni qai sema tale tiko mai ena noda iwase ni gauna oqo. Veitalanoa bibi sara. Rawa ni vakatoka ni bibi baleta na nomu bula wale ga e sa rui bibi, e. Koya na vuna ya e bibi kina na nomuni sema tiko mai, rogoca vakavinaka sara na veivakasala eso se na italanoa nei vuniwai, baleta kevaka o na mani o na vakila tiko, o de rairai se so beka na kena iwalewale o sa vakila rawa tiko qori, totolo sara i valenibula ni se bera ni levu. E dua na tikina bibi dau vota tiko kina ena siga vinaka nikua. Taumada na daru cegu lekaleka. Volivoli ka qaqa kei Punjas. Ena siga ni sucu oqo sa rawa ni dua na nomu barbecue set. E rawarawa sara. Volia ga e dua na voli nei Punjas Americana, qo me vaka na mixed fruit jam, fruit salad, apple cider vinegar, dark soy sauce, kei na vuqa tale. Scan taka na QR code ka upload taka na nomu risiti ni volivoli, se rawa ni o vakauta ena barbecue set promotion, katoni meli 125 Lautoka. Rawa ni o raica yani na kena itukutuku matata ena posters ena veisitoa digitaki. Kusa ni vakaicavacava ga, tiko na ka e lavaki. Ena vuku ni kena sa tubu tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua ka ra vakayagataka na wainimate ni veivakamatenitaki ena noda vanua, kauwai na tabana ni bula kei na tabacakacaka ni ovisa ena kena tubu ena 18 na pasede na iwiliwili ni basu lau, qo me vaka na butako, veivakasaurarataki, basu vale, kei na vuqa tale, ka 16 na pasede na kena taurivaki na waigaga ni veivakamatenitaki ena vula sa oti. Sa kena gauna meda cakacaka vata ka veitauriligataka na kena valuti na basu lawa kei na vakayagataki ni waigaga ena noda vanua. Na itukutuku oqo e kauta yani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Grand Christmas Sale, volivoli ka vakabulai lavo ena siga ni sucu oqo vei Subrails. Mai na volivoli cokovata oqo mai na smart TVs, lounge suites, TV cabinets, vani, mixers, misini savasava, energy efficient refrigerators, kei na veimataqali mo ni digidigi mai kina. Solia e dua tale na irairai vou ena nomu loma ni vale, valenivolavola se valenikuro. Soli wale tale ga na veicocovi vakarautaki eso. Siko yani ena dua na tabana ni Subrails voleka vei iko. Merry Christmas mai vei Subrails. Namaka na USP Semester 1 Roadshow mai na ika9 ki na ika10 ni January. Mai raici keitou e Labasa Campus, The Motor City Labasa, Savusavu Centre, Tauni e Taveuni, Shop and Save e Navua, Tabu Sisigatoka, Nausori Plaza, Tavua, Rakiraki kei na ikelekele ni basi e Ba. Taro vakasala ena lesoni e taurivaki se veika me baleta na nomu kere curu. www.usp.ac.fj/apply. Hai tavale, au sa oca na vava na ibe me baleta na nomu soqo. Na qai qiri ni naica na nomu lali. Ai, sa vaka na lai volivoli ni sitoa qori me rawarawa ga na kena vakasaqarai me dua na nomu karua. A sa, tamani bera levu qori o iko tavale, sa voleka mo tu ga i vale yaco mai nomu sui ni sarisari. Siko ena fijimarriage.com ke o vaqara tiko e dua me nomu itokani, sega ni lavaki e dua na ka mo sauma, ka rawa ni o veisemati tale ga kei ira mai vanua tani. Siko yani kina nikua. Fijian Marriage, your life, your love. Ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna ni Viri Kawakawa. Na veitalanoa ena veika dina e yaco volita noda vanua. Na mate na HIV AIDS, gender based violence, waigaga ni veivakamatenitaki, kei na kena revurevu kei na vuqa tale. Qai dau namaka mai na veitalanoa ena porokaramu na Viri Kawakawa. Na Viri Kawakawa kei Maria Solomone ena Viti FM. Ia, sa dina ka dina taucoko, na yakavi bogi nikua, Doctor Timoci Qereqere Tabua, kakua ni o guilecava na mate ni suka. Eda veitalanoa kina ena bogi vinaka edaidai. Rui bibi na nomu rogoca na ivakasala ena bogi vinaka nikua. Vuniwai, ni vakaduataka tale mada na nona itavi na insulin. Kila ni vuqa era na sega toka ni matata vei ira, vakabibi me baleta na suka, e? Ni so na lewe ni vanua ko ra sa cula tiko na insulin, e? Koya. Ia, na vu ni nodratou sa cula tiko na insulin, baleta ni sa lailai vakalevu sara, matata vinaka na kena. Vuniwai, o ni kaya toka ni contributing to stress, e? Na stress. Kena ibalebale au yadra bogi nikua. Gunu yaqona, mataka caca mo lai cakacaka. Noqu yadra ya, vata kei na stress ya. E dodonu mo veisosomitaka, me rawa ni o lesu tale, vica na siga dodonu mo vakacegu, boce na kena gauna, kana na kena gauna. Vica na siga dodonu mo veisosomitaka ya. Taro vinaka sara ga qori. Ni da yadra sivia, mai matai qo, au sa na biuta dua na iyaloyalo qo, e? Da gunu yaqona mai. Oti ya, sa bau levu da qai kana sivia. Oti ga mai moce rai na mataka lailai. Yadra mai mataka lailai. A tekivu i ke na nomu stress ni dua na siga. Turi tiko, e? Na ka e turi tiko na stress, e offset taka kece vakadua ko nomu routine rawa ni dua na siga, tolu na siga, loma ni dua na macawa. Ni turi tiko, e? O sa qai yadra sivia, oti ya lesu tale mai na yakavi, dua rawa ni dua tale na sogo na ka qo. E vaka tu na noda draki ni bula so na gauna. Dina sara. Ko ra tukuna tiko vakacava na screen time na TV, se na ka kece qo, it all leads, amounts down to the stress it's giving you. Kena release taka tiko mai ko tu tiko na yateloa na suka, me levu tiko ga nomu suka. Turi tiko, e? Vakavuna tale tiko na resistant ni yagomu na insulin. Ka bibi na vakacegu, ka bibi na moce vinaka. Moce na kena gauna donu. Ka bibi me da yaco dua na gauna me da sa plan taka vinaka noda veidraki ni bula eso, e? Noda ituvatuva na veisiga. Sa dina. Rawa beka niu na kaya ni sema qo na, ni rawa ni mate ni kawa, vuniwai? Yaco mai kina na mate ni suka, mate tale ga ni kawa. Tukuni tu kevaka e mate ni suka na nomu tubutubu. Mai vakavuniwai qo, sa vakadeitaki vakavuniwai. Qo vakai ira ga na gone, da raica tiko ni sa levu na mate ni suka vei ira na gone lalai. Type 1, e? Koya. Type 1 da tukuna baleta na cava? Baleta ni ra sa levu. Laurai tiko qori na vakadidike vakavuniwai sa kilai raraba tu i vuravura kece. Ni levu na yagomu, koya, e resistant na yagomu ki na insulin. That's what obesity and being overweight brings. Na yagomu sa sega ni ciqoma ko na insulin me vakalailaitaka na suka. So being overweight is a big risk factor to developing diabetes. Sa dina. But na yagomu sa vorata tale ko na insulin, sa sega ni ciqoma ko na insulin e lako tiko mai. Yeah, that's a proven risk factor, e? Na keda levu. Vakacava na nomu, o ni vakaraitaka toka ya na lailai ni moce? Lailai ni moce ko tale ga e contribute kina? Io, na lailai ga na moce na contribute na stress. Right, sa dina. Io. So it all amounts to what stresses you, kauta cake tale ga nomu rawa ni suka i loma ni dra, loma ni yagomu. Matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua, yakavi bogi edaidai, noda iwase ni gauna ni ciri kawakawa. Veitalanoa bibi na vuku ni mate qo na diabetes. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai se na mate ni suka. Vuniwai, e rawa beka ni vakacava koya, na so na gauna da so na kakana kamikamica. Da na kania ya e, koya sa direct sara ga na nona contribute to the mate ni suka. Ko dua tu na lifestyle, e? Dua na kakana da kania na veisiga. Sa yaga me da qarauna, e? Qori. Na suka ni lako yani, se dua tale na ka caka me na vakalevutaka na suka loma ni yago. Fizzy drinks, vuniwai? Dua sara ga vei ira qori, e? Dua tiko so na itaba, so na pamphlet me dau vakaraitaka tu na levu ni suka dau tiko loma ni dua na tavaya Coke se dua na ka vaya. Na ka kece qo e vakavuna na levu ni suka i yagoda, e? E bring, e kauta cake noda risk. Na kena itauvi keda na mate qo na mate ni suka. Io. Type 2 ni rau rogoca toka na nomuni vakamacala, rau na type qo, type 1, type 2, e. Type 2 da raica toka ni a balavu qai sa via lai sotava tale toka ga na gauna ni ua tale. Kevaka daru na vakaukaua yago, it's not too late, o se? It's never too late to start now. Io. Na keitou raica tiko qo, dua na ka na, dua na vakadidike keitou se cakava na vica na yabaki sa oti. Levu vei ira na uabula mai na yabaki 35 ki na 55, iTaukei turaga uabula, ra mai musu tiko na yavadra. Sa dina. E? We are the highest risk factor group. E? Sa rogoca me da liaci keda, cava me da cakava, e cava e cala tiko i ke, e? Karua, e dua na iwase levu vei ira na qai mai musu qo na yavadra, na qai kila vakadua ni sotava ira tiko na mate ni suka, qo ra sa curu mai kina. Qori. Vakasamataka ga, e? Io, me sa lai vaya na revurevu ni mate ni suka, ko sa kana tiko mai vica na yabaki. Qori. Sa na veivakila tiko na vakatakilakila ni mate ni suka au vakamacalataka tiko ya. Sa na vakila tiko ni tu mai tiko, lutu ni gone, io, levu vei keda sega man, e sega ni tu vei keda na yalo se na willpower me da lako mada ga ni da lai check mada ga. Qori. Dua na ka keitou raica tiko na nodatou health seeking behavior. Sa yaga me veisau. Sa dina. Io, da kua ni dau rerevaka na tauvimate. Me ni se lailai na mate, se rawarawa sara. Qori. Keitou tu, keitou tu na sega na mate vakatani, vaqo, vaqo. Sega, sega ni dua sa kena dredre nomu duri wale ga i ke, o lako dua na valeniwai, lai tauri nomu vakarau ni suka me kilai tiko na mate qo se sega. Qori. E rawarawa sara, e? Na vakalevu sara, vuniwai, o ni a sa qai vakamacalataka oti ga me baleta na kakana, e, kena vidavidai na kakana, ni vakaraitaka toka na kena mataqali ni carbohydrates. E tiko na kena ka vinaka, vata kei na kena, na carbohydrates, e cava na kena isema vua na mate ni suka? Io. Na carbohydrates na kakana vaka na raisi, na dalo, na tavioka, e? Koya. Dau tukuni tu na raisi, na dalo, na tavioka, ratou sega sara ni carbohydrates vinaka. Oi. E levu na carbs tiko vei ratou, e rawa ni vakalevutaka na suka e yagoda, e vakalevutaki keda tale ga, e vakavuna na resistant. Ko tukuni tiko vei na insulin, e? Tukuni tale tu na healthy carbohydrates. Me vaka na vuji. Qo. Na kumala. E? Ka va, ko qo ga e dua na tabana o vuniwai ni kakana. Me dau veivakasalataki, e? Tou sa tara na tikina qo, au veivakamacalataka wale ga vei au na veitabana e tiko ni dau qaravi e dua e mate ni suka. Koya. E, gauna qo e taucoko tiko na veiqaravi ni tabana ni bula. E levu vei keda na lewe ni vanua sega ga ni da vakayagataka tiko. Qo era sa vakasalataki tiko, era sega ni taura tiko vakabibi na ivakasala soli tiko vei keda. Dau lai laurai vaka na diabetes hub e tiko qo na veitabana veiyasai Viti, dua tiko i Labasa, dua tiko i Lautoka, dua tiko i Suva. Ni o curu yani loma ya, na raici kemuni dua na vuniwai, dua na nasi e qarava na yavamuni. Me check taka sa nunu tiko na yavamuni, sa tiko ni revurevu ni mate qo se sega. Qai tiko dua na vuniwai na endocrinologist. Ko na kena dau na mate ni suka. Sa dina. Me vakasalataki kemuni na mate sa tiko, na wainimate sa tiko. Na kena cakacaka na wainimate, na kena bibi nomu taura nomu wainimate. Sa qai tiko ko na vuniwai ni kakana. Ko na dietitian. E tu o koya ke me na qai vakasalataki kemuni vakavinaka. Ni kua ni dau yalolailai nomuni curu lewa mo ni taroga, au via raici dua na vuniwai ni kakana. E? Baleta so na gone sega ni dau matata beka na nona vakamacala vuniwai, baleta sega ni nona tabana. E tiko nomuni dua na lewe ni vanua, mo ni tukuna, au kerea mo raica dua na dietitian. Kerea ni solia mai o koya so na ilavelave e tiko me baleta na kakana me kani, e vinaka na tikina qo me matata vinaka. Qai o gole, sa gole toka na vakacegu ni sa matata taucoko tu, e? O roi ga na yasana baleti ira na luveda. Levu na gauna da vakaweli ira toka na snacks. Cava era nomuni tukutuku vei ira na itubutubu baleta na tikina qo? Ni koya tale ga e contribute tu sara vakalevu, e? Ka kece me vakarautaka ga in moderation, e? Io, levu na gauna da sa rawarawa ga me da vakaweli ira, ni soli tu mada e dua na kakana kamica qori, e? Se na lai shopping mada ga, e? Io. Ka qo e tiko sara ga na kaukaua qo vei keda na itubutubu. So na gauna da dau veilomani ira sivi na gone. Io. Da veisolia vei ira na ka qo. Io, me da vakasamataka na nodra bula na gone qo ena vica na yabaki mai qo. Veigauna kece solia tiko qori, veigauna kece sa levulevu cake tiko na gone, sivi tiko, nona risk ni mate ni suka e sa toso cake tiko. Ni taura tiko, e? Koya na sa vinaka me da lomana na luveda. Qori. E dina ni na vakarau kaukaua me na kau laivi ira na ka qo, sega, baleta sa tamani ni cici balavu, e? Tamani ni cici balavu. Maroroi na bula. Na vakalevu sara vuniwai, matata vinaka na kena ena siga vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka. Vakacava ira na luveda? E rawa tale ga ni ra na develop tu type 2 me baleta na mate ni suka? Io, na mate ni suka keitou raica tiko levu qai yabaki 20, 30, 40, sa vodo mai o type 2. Sa gone sara, e? Io, baleta ya, matai, sa sivia keda levu. Sa resist na gone kei na insulin. Qori. Ko vakamacalataka tiko i liu, e? Na kakana kani sa sega ni vinaka. Sa sega na exercise, e? Sa sivia na stress. Na ka kece qo e vakavuna na levu ni suka. E? Io, vei keda i Viti qo keitou raica tiko, io, na toso cake na yabaki ni bula, na nomu risk ni tauvimate ni suka vaka e toso cake tiko. Baleta na veika da kania na veisiga. Sa, io. Kemudou raica tale tiko ga na tabacakacaka ni bula. Vakabibi raica na gauna nikua e sa ka vinaka vei keimami na itubutubu. na kena vakarautaki tu na vei canteen na veikoronivuli. E vakamamasataka sara ga na veiqaravi tale ga vei ira na gone kei na gauna dodonu mera gole kina i koronivuli. Dou bau vakadidike mai liu ya ni bera ni ra biau kina gone. Io, na ka kece qo e yaga meda kila na itubutubu. Na cava e volitaki tiko e loma ni bai ni koronivuli. Meda kila tiko, e? Levu na canteen se na vanua ni volivoli qo, e sega tu ni ra regulate-taki tu, e? Ena tiko na itavi ni tabana ni bula, tiko na itavi ni koronivuli, e? Na itavi na tubutubu, meda yadrava vata na ka e volitaka tiko e dua na canteen loma ni dua na koronivuli. Au sega ni noqu tabana ya, io, e qo dua na taro vinaka meda taroga. Se na mataqali kakana vakacava sa volitaki tiko e loma ni bai ni koronivuli vei na luveda. Dina sara. E tiko dua na ituvatuva ni tabana ni bula se na lawa e tiko, se rawa ni veitalanoa na tubutubu kei tabana ni koronivuli, e rawa ni vakabulabulataki na ka e volitaki tiko i loma. Dua na taro vinaka te ni taroga saka tiko mai qo. Na vole sara, turaga vuniwai, vei kemuni na dau vo tiko mai, Doctor Timoci Qereqere Tabua, ra vuniwai ni veisele tale ga ni valenibula levu e Suva. Koya gona vei kemuni na dau vo tiko mai, da veitalanoa tiko na mate ni suka. Bibi sara, e? Bibi na, o koya e dau vakatokai tiko na mate sureti. Baleta ni sa dua na kena vakatokayacataki. O iko qo sureta. Baleta ga na ka o biuta e lomamu, nomu ivakarau ni bula ena veisiga. E? Koya ga e, koya e vu ni kena tukuni tiko kina, au kila ni dua na vuli levu vei kedaru. Namaka tale tiko ga mai. Dua mada nodaru cegu lekaleka ena siga vinaka nikua, nodaru iwase ni gauna ni Viri Kawakawa. Nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, ni bera ni daru na lesu tale mai, ka da mai tomana tale tiko na noda veitalanoa. Sa vo toka ga vei kedaru e 20 na miniti me cava na iwase ni gauna. A delicious secret of mine. It tastes so perfect and so divine. A bite of my favorite wrapped Tucker's. It turns my frown right upside down. It's Tucker's ice cream, oh, Tucker's ice cream, just for you and me. Anytime I need some love, it's Tucker's ice cream for me. Go on and treat yourself to Tucker's. It's the taste that we all love. Go on, treat yourself to Tucker's. O raica ya? Na cava? Na lori drokadroka lailai qori. Qori gona. Na lori ni Superstore. Na isevu ena noda vanua, ena vuku ni kena kau yani ka lai biu ena nomu itikotiko na nomu volivoli. Kece na ivoli ena dua ga na vanua, mai na kakana, iyaya ni vale, kei na vuqa tale. Sega ni o lai laini vakabalavu, levea na osooso ni gaunisala. Qai saumi ga e 3 na dola na ivodovodo ni kena kau yani vei iko. Download taka na Superstore app ka volivoli sara nikua. Superstore, the future of shopping. Au dau nanuma niu tagane, e tu kece vei au na dodonu meu vakayaco lomaqu vua na watiqu. Kau kila niu kaukauwa cake mai vua e dua na marama se gone yalewa. Ia na noqu nanuma e cala. Na noqu kaukauwa e sega ni solia vei au na dodonu meu mokuta se meu veivakasaurarataki kina. Na tagane dina e rogoca na nodra nanuma tale eso ni bera ni saga me walia na leqa. Ke sotava tiko na bula ni veivakasaurarataki ka gadreva na veivuke, sa rawa ni veitaratara ena naba sega ni saumi na 1560 se 1325. iTukutuku mai na Ministry of Women, Children and Social Protection. Veitokoni kina na Viti FM. Taura na imatai ni kalawa vei USP. Mai duavata kei na timi ni USP ena roadshow. Mai na Janueri na ika16 ki na ika17 ni siga ena Labasa Campus, Damora City Labasa, Savusavu Centre, Tauni e Taveuni, Shopping Save e Navua, Tapusi e Sigatoka, Nausori Plaza, Tavua, Rakiraki kei na ikelekele ni basi Ba. Tara vakasala ena lesoni o taurivaka se veika me baleta na nomu kere curu. Sa rawa ni o siko ena www.usp.ac.fj/apply. O bau tatadrataka mo gade ena siga ni sucu oqo ena dua na yanuyanu? Vei RC Manubaya ena rawa ni dina kina na tatadra qori. Vakayagataka ga e 50 na dola se sivia ena nomu volivoli me rawa ni oka na yacamu ena veisisivi. Rawa ni o na gade ena Tadrai Island Resort se o qaqa ena Jam Park Barbecue Set. Kusa ka volivoli vei RC Manubaya mo qaqa. Ni na tarai na yaca ena monalivaliva. Cava na lutu sobu ena ika31 ni Tiseba. RC Manubaya, the most trusted name in hardware. Na veitalanoa ena veika dina e yaco volita na noda vanua. Na mate na HIV AIDS, gender based violence, waigaga ni veivakamatenitaki, kei na kena revurevu kei na vuqa tale. Qai dau namaka mai na veitalanoa ena porokaramu Na Viri Kawakawa. Na Viri Kawakawa kei Maria Solomone ena Viti FM. Ia sa dina ka dina taucoko vei kemuni na veiwekani dau vou tiko mai, tomani tiko, sa vo toka vei keda e 17 na miniti me sa na cava tale na iwase ni gauna oqo. Vuniwai, raica vakalevu sara ni levu vei keda na iTaukei, levu sara dau musu na yavadra, e? Da raica tiko. Ni vakamacala mada na kena ya. Na mate qo na mate ni suka, mo biuta ga vakalekaleka, e sega ni dua na tiki ni yago e vo vei koya me vakila na revurevu ni mate qo. Matai ni ka o koya tara o koya na sala ni dra lalai kece. Ia na sala ni dra o koya kauta tiko na ka kece vei dua na tiki ni yago. E kauta tiko na dra, kauta tiko na oxygen, kauta tiko na veika kece, vakabulabula tiko dua tiki ni yago. O koya e vakalailaitaka na sala ni dra qo, qai vakatauvimatetaka. Sa dina. Ni sa lailai na sala ni dra, sa qai vakamatea na nave ni yavamuni. Au dua na taro vinaka qori, au vinakata meu na vakamacala sara kina vakamatata, e? Naka. Matai ni ka au na vakila yavamuni, na dau tonotono na yavamuni, se nunu tiko na yavamuni. Io, ni gauna e blister kina na yavamuni, se tight tiko na vava, se mavoa dua na tiki ni yavamuni, ni na sega ni vakila vakadua. Oi. Koya ko rerevaki tiko kina na mate qo. So sa dau kaya na lewe ni vanua, sega, kua ni lako i valenibula, de na lai musu na yavamu. Au via vakadeitaki tiko vei keda na yakavi vinaka nikua ni e sega ni dau musu vakaveitalia e dua na yava ni dua na tauvimate. E tu na veimataqali veiqaravi e dau caka, Oi. Sa bona, sa loloa, sa sega ni dua tale na ka e caka kina. Ko ira sa qai dau sega ni, sa qai saga me maroroi na bula. Kau levu na guvu ni gaga, baleta ra qai dau lako mai sa ra malumalumu sivia. Sa dina. Ia, sa curuma na yagodra na gaga. Dua tale veitalanoa ya ni dua tani na vatagedegede ni gaga era tiko. Dua se tiko ga e yavamu, dua tani me sa tiko e yavamu, sa curuma na dra, me sa lai affect-taka kece vakadua na veitiki mo sa malumalumu. Sa qai tukuna vinaka me sa kau levu vakatotolo. Veitalia na yava, io me maroroi na cegu ni bula se vo tiko qo. Baleta sa, you are coming in septic shock now. Ni taura tiko, e? Keitou qai raica tiko qo na ni levu vei ira na iTaukei ua bula. Sole breadwinners. Era lako tiko mai musu tiko na qaqalo, vakasavasavataka na yavadra se ra major amputation se mai musu na yavadra i cake, e? Ia baleta qo dua na ka vakaciri loloma, me dua se ua bula tu, tu vinaka tu, se tu na itavi me qara, me tukuna me sa mai kau laivi dua na tiki ni yagomu. E? E vakamalumalumutaka na rawa ilavo ni dua na matavuvale. Koya. E? Ni oti mai, e koto tu, mai from this stage, social economic status, ni koto sara mai vavoleka na poverty, ni sa kau laivi. Io. Na kaukaua vei koya na sole breadwinner e tiko i loma qo. Dina sara. E? So, vakamacalataka tiko dua na vakadidike tu cake, keitou qai raica. Median age ni yabaki ni bula era musu tiko i Viti at 55 years of age. Qori. E koto sobu mai vakalailai. Levu vei keda tu ga na iTaukei. Ni taura tiko. E koto qo vakamacalataka tiko. Veisele kece caka e valenibula, e caka baleta ni tiko na kena inaki. Koya. Sa tiko qo so na gaunisala ni veiqaravi keitou sa tiko i valenibula, ena sagai me dau maroroi na yava. Me vavinakataki na kena drodro na sala ni dra. Koya. Sagai me tiko dua na, so na treatment vaka na hyperbaric chamber, so na oxygen chamber, me vavinakataka na blood supply ni yava. Sa toso tale tiko na vatagedegede ni kena qaravi na mate qo. Io. Io, koya ga vakabibitaka tiko, keitou dau gole yani sa dau bera sara ga. Sa sega ni dua na ka e caka vei na tiki ni yava ya se qaqalo, e sa yaga ga me na kau laivi. Sa dina. Io, sa ka bibi ga se lailai ga na mate, na sa gole yani ki valenibula. Naka. Cava so e na sign ni gone qo, se na sign ko era se lailai qo, o yau meu sa lako. Matai me rawa ni na matata toka vuniwai. Matai kevaka o vakila ni nunu tiko na yavamu. Qori. Se vakila ni tonotono. Oi. Vaka me dau dabe dede, ni dau duri vaqo vaka e tonotono na yava. Koya. Vuki vaya tiko na boto ni yavamuni, a sa vakila ni sa tekivu kana tiko koya. Ni taura tiko, e? Na ke tiko ya vinaka mo lai check. Check nomuni suka. Test rawa. Io, kevaka o sa mate ni suka rawa tiko, vakila ni sa yaco tiko na ka qo. Rawa ni gole dua na vale ni na diabetic hub. Diabetes hub e tiko qo na valenibula levu, takoso i gaunisala na valenibula ni vasucu. I tai dua na vale kau tiko ya. Rawa ni gole ke o lai taro vakasala mo lai test, se lako dua na vale ni voleka me dikevi mada na nomu suka de sa tiko vei kemuni na mate qo. Io. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani ni dau vota tiko mai ena yakavi bogi nikua, na da veitalanoa tiko kina mate qo, na mate ni suka. Ni vakamatatataka mada vuniwai na yabaki ni bula, gone sara, dau qarava i valenibula e laurai, so sa lai kau tani sara na tiki ni yagodra. Baleta qo e dua na tikina bibi. Levu era nanuma tiko ga, sa o kuku, se o tutu, o bubu ga, e rawa ni na yacovi ira. Nikua, e sega tiko ni ra na sega ni, baleta ra na vakataroga tiko ga, sega, o yau se kaukauwa vinaka tiko. Au sa rawa ni lako tiko, e sega ni kila. Keitou raica tiko na vica na yabaki sa oti yani qo, na yabaki ni bula ni lewe ni vanua era gole tiko yani sa lai qaravi na yavadra. Se sele, se musu, se vakasavasavataka, keitou sosobu tiko ga. E? Ni gone, dua na gone se yabaki gone, se yabaki 10 lako sobu sa tukuni sa tauvi koya rawa tiko na mate ni suka qo. E levu qai 20 vakacaca, 30 sa tekivu vakatakilai vei ira na revurevu ni mate qo. Oi. E levu qai 20 vakacaca ga, so bera mada ni 20 sa dau mai kau laivi na qaqalo. Sa laurai vei ira na complications ni diabetes. Sa dina. Baleta na kena sega ni yadravi, e sega ni cudruvi na kena wai ni mate. Koya. Na veika kece au vakamacalataka tiko mai. Keitou raica tiko ga na yabaki se sa qai lutu tiko ga mai qo. Gone qo ra davo tiko e soqo sa yabaki 30 vakacaca sa musu na yavadra. Sa dina. 20 vakacaca. 40. Sa vaka sega ni dua e vakuwai mai na ka qo baleta na nodatou sega ni yadrava tiko na mate qo. Ni na kena sa vakadeitaki na mate, tou qai sega ni tou vakamuria na vakasala e soli tiko yani. Sega ni kena da mate ni suka sa oti kena bula. E levu era bula balavu. Era mate ni suka tu. Era cula wavoki tu qo na insulin wavo, era cakacaka tu qo sa ra lai yabaki qase sara. Baleta wale ga na nodra veisautaka na nodra kakana, nodra exercise na veisiga, nodra toro na wai ni mate na kena donu, na kena gauna donu, se ra cula na insulin na gauna sa vakasalataki kina o vuniwai me ra toro na insulin. Kena ibalebale sega ni kena mo ni sa tauvi mate ni suka sa oti ke, sega. Koya. O veivakasalataki tiko ni ko rawa ni bula balavu, bula, bula, bula. Koya. Ke o vakamuria ga na, ke o vakamuria vinaka, control taka vinaka na mate qo, e? Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani. Au kila ni na bibi sara meu na solia vakataucoko vei vuniwai na vo ni vica ga na miniti sa vo qo ena nodra ivakasala vei kemuni na kena sa rui bibi na nomu bula, vakauasivi ena vuku ni mate qo. Ni ra kena dau ena vuku ni kena qaravi, ka vakauasivi e cava e dodonu mo na cakava, na kakana, na vakaukauwa yago. Baleta qo, ni ko na vakayacora, e umani tale ga kina nomu vuvale. Levu na gauna, daru volivoli, ratou sega ni lako mai na gone. Okay, voli mada ga ni qori. Baleta daru na yaco yani, ratou na lako mai na gone, cava daru na qai solia. E vaka toka ena so na rai, e? Vuniwai, sa na soli vei kemuni na iotioti ni miniti qo, kila ni na bibi na ivakasala ni dodonu mo ni na vakasalataki keimami kina ni raici na nomuni veiqaravi na tabana qo. Na vakalevu. Na ivakasala levu ga au via, e vica na ka au na via veivakadreti kina na yakavi vinaka nikua. Matai, sega ni kena sa tiko na mate ni suka sa oti ke. Sega. Rawa ni da yadrava vata, da cakacaka vata, e, nomu yadrava nomu bula, nomu yadrava na veika kece keitou vakamacala tiko, rawa ni da bula balavu, e? Karua, na mate qo se lailai se rawarawa. Ke sa tiko na ivakatakilakila ni veika au sa vakamacalataka tiko ya, levu tiko nomu suasua, veitarataravi tiko nomu suasua, levu tiko nomu veigunuwai, e? Na tonotono ni yava, nunu ni yava. Ke vakila ni dua na veisau qo tiko, lutu tiko na yago, ni gole ga i valenibula me lai tauri nomuni dra. Rawarawa sara me kilai sa tiko na mate qo se sega, e? Kei koya na va na ka au vakamacalataka tiko ya, matai, na vakaukauwa yago. Ka bibi sara. E? O keda kece qo da dau sotava, da suka mai na yakavi da tukuna sega. Sega, a ka bibi, qo dou raica qo, vinaka meda cakava sara ga vakaveiwatini. Qori. E, veitauri liga vata, da gole. E, ni so gone dredre me dua ga e lako tiko, sega. Ka qo me sa cakacakataki vata sara ga loma ni matavuvale. Vakaukauwa yago, karua na stress level, e? E, nodra dealing with stress. So na gauna, ka vinaka mada ga da moce da vakacegu. Sega ni ka ca na vakacegu, na moce, e? So na gauna na yago sa tukuna ga me vakacegu, e? Ka bibi noda yadrava ya, na gunu yaqona, na ka kece qo, na levu ni soqo da cakava. Sa ka bibi tale ga meda tiki dua na gauna ni noda bula meda vakacegu vinaka. Karua na kakana da kania, ko vakamacalataka tiko na portions, e? Portions. Ka va, ni sa tiko na mate qo, na nomu taura tiko nomu vunikau, na nomu check tiko vei tolu ono na vula, check tiko na matamu, check tiko nomu blood test, me check taki nomu ivi. Kaukaua tiko se sega, ke sa tekivu malumalumu sobu tiko, io, mo tou sa vavarau yani, levu ki check tiko. Ni taura tiko, e? Na kena vakamuri tiko na vakasala soli mai valenibula. Au na biuta ga kena ka otioti, da kua ni rerevaka na mate qo. Vakila ni sa tiko, e dola tu na veikatuba ni tabana ni bula, vakabibi na Diabetes Hub, Diabetes Fiji. Me ra soli vakasala vei kemuni ke tiko dua na lomatarotaro. Vinaka saka. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani, noda iwase ni gauna ni veikawakawa ni siga, yakavi bogi edaidai. Au nuitaka ni sa na matata vinaka na veika e vakarautaka, vakarogotaka tiko vuniwai mai vei keda na siga vinaka nikua, kakua ni taura vakamama. Rogoca ga tale ga na veika era vakaraitaka tiko ni sega ga ni kena icavacava ya. E rawa tale na bula vinaka kevaka eda veitauriligataka na kena ivakasala mai vei ira na kena dau, kei na nodaru mai cakacakataka tiko kina na nodaru bula. Doctor Timothy Qereqere Tabua, ra mai na tabacakacaka ni bula ena valenibula levu e Suva, na mate ni suka. Nanuma tiko ya na mate iko ga o sureta. E sega ni dua e vakasaurarataki kemuni kina, na kakana ga o ni kania kei na nomuni ivakarau ni bula ena veisiga. Bibi sara na tikina e vakaraitaka toka vuniwai ya, ka sa dodonu me daru na cakacakataki kedaru toka kina. Isa, turaga tau, vakavinavinaka vakalevu turaga vuniwai na nomuni gauna vinaka, nomuni yalololoma, na kena mai vakadewataki na itukutuku vinaka oqo vei ira na wekadaru. Isa, so beka era sa lako curuma mai, so era sa qai rairai vakila tiko, e so beka era sa donumaka sara tale tu ga ena gauna oqo. Kila, ciqoma rawa na kena ivakaraitaki o vuniwai, kau tiko mada ga ni na kena vale. Me rawa ni qai lai raici kina vakavinaka, qai matata kina na cava e dodonu me na caka tarava, e. Na vakalevu sara.